buenos días, mis amores bellos. Bienvenidos a esta clase. Bueno, antes de iniciar nuestra clase, vamos a cantar una canción muy pequeñita que todos nos la sabemos. Y es acerca del sonido del búho. Entonces, todos vamos a cantar. Y es así. Salió la U, salió la U. ¿Y qué me dices tú? Cogió su bicicleta y se fue al Perú. Cogió su bicicleta y se fue al Perú. Muy bien, si ven que todos no la sabíamos, solo era un pequeño recordáis. Bueno, hemos venido conociendo el sonido del búho, que es ¿cierto? Así hace el búho. Recuerda que él también se encontró con el conejo, con el mono, ¿cierto? Porque Alex siguió buscando. Que también recordamos algo muy importante y es, muy bien, que es un animal nocturno, que está en la noche, más que todo, ¿cierto? Antes de iniciar nuestra clase, vamos a recordar nuestras flashcards, ¿cierto? En esta flashcard, ¿sí? En esta oportunidad, vamos a ver qué tan atentos han estado a las anteriores, ¿verdad? ¿Y qué vamos a hacer? Pues básicamente es observar cuáles son las mismas de la vez pasada y si de pronto hay una nueva. Iniciamos. Avión. Muy bien. Abeja. Excelente. Iglú. Bien. Olas. Luna. Muy bien. ¿Qué vieron de nuevo? Perfecto. Bueno, seguimos hablando de este magnífico sonido, ¿cierto? Antes de esto vamos a observar, ¿sí? A poner muchísima atención de tres objetos o elementos o frutas que inician con el sonido del búho. ¿Listo? Entonces, yo voy a ir describiéndolas. Y ustedes van a ir observando y me van a decir de qué se trata. Resulta que son muy ricas. Son moraditas o también las hay verdes. Vienen así como en un racimo, ¿sí? Vienen como si fueran formando un triángulo hacia abajo. Las voy a ir dibujando a ver si ustedes saben de qué se trata. Son muchos circulitos, ¿cierto? Vamos a ver si sabemos de qué se trata. Son muy ricas, deliciosas. Y como les decía, hay rojitas y hay verdes. Las verdes son como más ácidas, pero son muy ricas. Son las uvas. Muy bien. Vamos a ver si este tiene el sonido del búho. Entonces es así. De arriba bajamos, damos la curvita, subimos, volvemos a bajar. Entonces sí tiene el sonido del búho, pero además de que tiene el sonido del búho, tiene el sonido del lirón, ¿cierto? Estamos haciendo ahí, ya mirando qué sonidos siguen habiendo, ¿sí ven? ¿Listo? Uvas. Perfecto. Bueno, ahora vamos a mirar algo que todos tenemos, todos.
Imagínense que a mí me gusta decorármelas. Yo las he tenido largas. En esta oportunidad las tengo cortas. Pero las tengo, miren, ¿quieren ver? Miren, observen. Tengo un dibujito muy hermoso, miren qué lindo. ¿Sí ven? Y sus mamás también se pintan las, ¿qué? Uñas. Muy bien. Entonces, vamos a dibujar. ¿Listo? Entonces, este es un dedito y esta es la uña, ¿cierto? Vamos a colorearle la uña acá. Coloreémosle la uña. ¿Listo? Uña. Vamos a ver. Bajamos, damos la curvita, subimos, volvemos a bajar. Uña. ¿Verdad? Uña. Muy bien. Uña. ¿Verdad? Sonido del búho. ¿Cierto? Perfecto. Entonces ya vamos. Unas frutas, que son las uvas, y la uña. ¿Listo? Pero resulta que aquí también podemos escribir el nombre de este número. Ustedes me van a decir qué número es este. ¿Listo? ¿Qué número es este? ¿Más duro que no escuché? Muy bien. 1, ¿cierto? Yo por aquí tengo un 1, miren. 1, ¿cierto? Muy bien. Vamos a escribir entonces el nombre de este 1. Entonces, del techito bajamos al piso, damos la vueltica, subimos, bajamos por esa misma y llegamos ahí, ¿cierto? Entonces, es el número 1. Sonido del búho y sonido del mono, ¿cierto? Muy bien. Entonces, ya hemos averiguado 3 cosas, ¿cierto? Hemos visto las uvas, hemos visto la uña y el 1, ¿cierto? Son objetos, frutas, que inician con el sonido del búho. ¿Listo? Muy bien. ¿Qué vamos a hacer ahora aquí en esta clase? Ustedes muy bellos y hermosos van a traer su guía del búho. ¿Listo? Es la 16. Está enumeradita del paquete anterior de nuestras guías. ¿Listo? Entonces, vamos a pausar. Van a traer su guía, colores, lápiz y el cuaderno de escritura. Y ya nos vemos aquí. ¿Listo, mis amores? Bueno. Acá tenemos al búho. Y dice así. Soy búho, amigo de Alex. A mis amiguitos les voy a enseñar el sonido de la Muy bien. Te pido que siempre me colorees de café. Me gusta realizar mi sonido a la luz de la luna. ¿Cierto? ¿Por qué a la luz de la luna? Porque es un animal nocturno. Muy bien. Listo. ¿Qué vamos a hacer? Como siempre, vamos a iniciar coloreando, ¿cierto? Nuestro búho. ¿De qué color? Café. Muy bien. Entonces vamos a buscar nuestro color café y vamos a colorear todo el búho.
búho. ¿Listo? Entonces vamos a colorear. Mucho cuidado con salirse, ya esa recomendación la sabemos, ¿cierto? Muy bien. Entonces, la idea es seguir las instrucciones. Bueno, él dice que por favor lo coloreen de café. Muy bien. Vamos a seguir coloreándolo. Esa es nuestra actividad en clase, así que por favor, todos al mismo tiempo coloreando. ¿Listo? Bueno, yo me acuerdo que este señor búho tiene este pico anaranjado. Yo me acuerdo de él un poco. Entonces vamos a colorearle, ¿cierto? Y creo que tal vez le voy a colorear suavecito, suavecito, con un color clarito, los lentes. ¿Listo? Entonces voy a decir que es como azulito. Así suavecito, suavecito, que es esos lentes que él tiene ahí. ¿Listo? Hice una parte del pico, me hizo falta. Muy bien. Y continuamos coloreando de café nuestro búho. Muy bien, vamos coloreando nuestro búho. A ver, nuestro búho. Nuestro búho. Ya casito lo terminamos. Perfecto. Ya nos falta poquito. ¿Cómo van ustedes con ese coloreado del búho? ¿Bien? ¡Ay, súper! Él tiene muchas plumas, entonces por eso hay que colorearlo súper bien. También recuerdo, si no estoy mal, que este señor búho tiene en sus paticas un color amarillo yellow. Entonces vamos a colorear. Muy bien. ¿Listo? ¿Listo? Ustedes ya saben que si voy muy rápido, pueden pausar para que ustedes vayan haciéndolo a su ritmo. Entonces, vamos ahora a realizar el trazo del sonido del búho. ¿Y cómo es? Iniciamos aquí arriba en el techo. Bajamos, volteamos, subimos y por la misma bajamos. ¿Listo? Con la siguiente. Arriba, bajamos, bajamos, giramos arriba y volvemos a bajar. Nuevamente. Arriba, bajamos, bajamos, giramos arriba, arriba y volvemos a bajar. ¿Listo? Siguiente. Arriba, bajamos. Muy bien, arriba nuevamente y bajamos. Listo, otra. Arriba, bajamos, bajamos. Hacemos curvita, arriba, arriba y bajamos. Ya llevamos la primera fila, ¿cierto? De los sonidos del búho. Nos falta la última. Entonces, arriba, bajamos, bajamos, giramos arriba y bajamos. Nuevamente, arriba, bajamos, giramos, subimos y volvemos a bajar. Con la siguiente. Arriba, bajamos, giramos, arriba, arriba, arriba y bajamos. Nuevamente, ya nos quedan dos. Arriba, bajamos, bajamos, giramos, subimos y volvemos a bajar por la misma. Y nos queda la última. Arriba, bajamos, bajamos, giramos, subimos y volvemos a bajar por la misma. Entonces, de esta manera,
es como tenemos ya nuestra actividad en clase, ¿verdad? Muy bien. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Como tarea, oído como tarea, en nuestro cuaderno de escritura, vamos a buscar en revistas, periódico, no sé, cuadernos viejitos, lo que tengamos en casa. Vamos a buscar objetos, ¿cuántos? Los que encuentren, pero que inicien con el sonido del bu, que es Muy bien. Yo, por ejemplo, encontré 3. Encontré el número 1. Muy bien. Encontré una uña. Muy bien. Y encontré unas uvas. ¿Sí? Como las que vimos ahorita. Yo encontré 3, profe. Bueno, no importa. Las recortamos y las pegamos. ¿Listo? ¿Listo? Entonces, esa es nuestra tarea. ¿Listo? Bueno, y vamos a volver a hacer el repasito con nuestras flashcards. Entonces, súper atentos. ¿Listo? Iniciamos. Abeja, todos repetimos. Abeja. Muy bien. Iglú. Muy bien. Olas. Perfecto. Avión. Luna. Muy bien. ¿Listo, mis amores bellos? Entonces, súper lindas actividades en clase y no se les olvide la tarea. Lavar nuestras manos para evitar enfermedades. Dios me los bendiga y nos vemos en nuestra próxima clase. Un hermoso y bendecido fin de semana para todos. En familia, Dios los bendiga. Chao.